Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikuti dan kunjungi channel YouTube Molezul Akbar Nat. Subscribe, like, share, komen. Nah, ini menjadi catatan baru, menjadi catatan berikutnya. Kapan zikir suara keras baiknya tidak dilakukan? Ketika kita melihat ada orang yang masih salat. Contoh masbuk. Itu orang masbuk itu orang berdosa atau tidak? Ada orang yang mengira orang masbuk itu orang berdosa. Jadi melihat orang masbuk kayak lihat napi. Ya, tidak. Masbuk bisa terjadi pada siapapun. Ya, masbuk bisa terjadi pada orang-orang yang rencana mau datang cepat, tiba-tiba sakit perut, jatuh di jalan atau terlambat. Jadi masbuk itu sebenarnya tidak ada celahnya. Karena dia setelah melengkapi solatnya, pahalanya sempurna kecuali dia masbuk sepanjang tahun. Yang masbuk jih sampai tadi, jih sampai tadi. Ya, pokoknya lima waktu jih masbuk sampai tadi. Baik sebelum haji atau sudah naik haji dia tetap masbuk. Nah, ini bermasalah kalau sudah masbuk gini terusan. Berarti ada sesuatu yang error dalam mempersiapkan solat. Jadi jangan mengira orang masbuk itu tercela sehingga kita boleh mengganggu solatnya tidak. Ketika orang masbuk itu melanjutkan solat, kita itu tidak dibolehkan mengganggu kekhusyuannya. Maka selama ini salah satu yang sering terjadi, orang masbuk masih ramai tapi kemudian terganggu dengan suara keras dari mik yang di Uh, lantunkan suara zikir jadi bukan tidak boleh tapi lihat keadaan makanya disebutkan dari tadi bahawa itu kondisional mak. kalau masih ramai orang masbuk apa salahnya kita jauhkan mik misalnya kita biasanya dengan zikir suara keras apa salahnya jauhkan mik astagfirullahaladzim tidak terganggu oh ada yang mengatakan salah mereka mana ada salah kita siapa suruh masbuk ini cuba pikirlah baik-baik dulu Orang masbuk itu melakukan kewajiban. Sedangkan zikir hukumnya sun. Bolehkah sunnah menggugurkan kewajiban? Bolehkah yang sunnah kemudian uh, membuat kacaunya orang yang sedang melakukan kewajiban? Tidak boleh. Sesama orang solat saja enggak boleh ganggu. Sesama orang solat saja itu enggak boleh ganggu. Makanya disuruh disuruh baca bacaan solat itu hanya cukup didengarkan oleh diri sendiri. Ini sesama ni Samping-samping orang solat Bolehkah kita baca Al-Fatihah Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahmanir ar Rahim Orang di samping terganggu Dengan baca Al-Fatihah Enggak boleh Itu sesama orang solat Apalagi yang sudah selesai solat Tiba-tiba mengganggu orang yang Solat ha, Makanya dalam posisi seperti ini Itu jangan Ganggu orang yang solat ha, Namun Kenapa ada masjid-masjid yang melakukan ini Ya itulah Keadaan ha, Jadi karena sudah apa istilahnya mendarah daging tidak peduli lagi dengan keadaan yang sebenarnya harus dijaga makanya orang maspo mak. sedang solat dia sedang solat dia kadang-kadang melabar laban mencawa-cawa bacaan dia dia baca dia sambung rakaat ketiga dia sedang baca alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir ar rahim astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa dia sudah mencawa-cawa dan itu otomatis di saat itu para imam-imam pun mengatakan, jangan ganggu orang salat dengan yang perbuatan sunnah zikir kita jadi, apa ini kesimpulan masalah boleh zikir atau tidaknya silakan, silakan, enggak ada sebuah keharaman total berzikir dengan suara keras, namun lihat-lihat kondisi seperti yang kita lakukan sudah bagus, Pak Artinya orang masbuk pun merasa aman menyambung solatnya. Namun, jangan sampai kalau ada imam yang tiba-tiba mungkin tidak tahu keadaan kita. Ya, ada tamu, kita anggap orang salih, besar. Beliau berzikir suara keras. Itu jangan dijadikan sebagai sebuah ajang untuk bertempur. Ya. Bahamanan ke dia. Ya. Silahkan saja. Ya. Nah, ya, jadi jangan terlalu saklek dengan apa yang kita prinsip, yang kita prinsipkan uh, tapi jujurlah untuk mengakui bahawa ada zikir suara keras semasa Nabi namun begini begini begitu saja selesai urusan uh, yang pakai-pakai ke apa kan tidak perlu melakukan itu ya. Yeah. nah baik sudah itu sedikit tentang uh, hukumnya berikutnya apa saja ya. oh, uh, mohon maaf sedikit lagi wa yaqbalul imam 'alal hadirin. Posisi imam ketika selesai solat itu langsung membalikkan tubuhnya ke hadirin, ke makmum, ja'ilan yasarahu ila al-mihrab. Dengan posisi kirinya ya, kirinya itu lebih menghadap ke arah mihrab. Qala Samrah. Jadi Samrah berkata hadis riwayat Bukhari, riwayat Muslim, menyebutkan kana nabi sallallahu alaihi wasallam iza salla aqbala alaina biwajhihi rasulullah itu kalau sudah selesai salat beliau membalikkan badannya ke arah kami kata samra juga oleh barra bin azib ya. beliau menyebutkan kunna iza sallaina khalf rasulillah sallallahu alaihi wasallam ahbabna an nakuna an fayaqbalu alayna biwajhihi kata barra bin azib kami ketika solat di belakang rasulullah kami lebih menyukai berada di sebelah kanan rasulullah sebelah kanan imam kenapa kerana beliau setelah solat selalu membalikkan wajahnya ke arah kami masuk ke arah kami ya ke arah yang kanan makanya imam itu habis solat posisinya begini ya Ya, ambil kesemayang ya. Assalamualaikum. Ukurannya adalah setelah mengucapkan Allahumma antas salam. Uh, langsung beliau balikkan ke arah kanan. Jadi bukan, me, bukan langsung begini. Tapi mereng. Menghadap ke saf yang kanan. Begitu. Uh, yang aneh, ada orang mungkin kurang bacaannya. Eh, tapi kahruh ke pemalim legok. Itu ada yang protes. Ketika imam balik badan. Dibilangnya, imam mana? Uh, ada yang sampai menjuluki imam wahabi. Jadi kalau balik ke kanan itu pekerjaan Imam Wahabi. Berarti hebat sekali Wahabi Wahabi yang ikut Nabi berarti. Kan begitu ceritanya makanya kita ini kadang-kadang jangan tidak tahu tapi kita mengatakan tidak ada. Jangan sampai tidak tahu tapi mengatakan tidak ada. Kita enggak pernah baca bacaan kita hanya hanya itu terus terusan. Ya, mohon maaf kadang-kadang orang -kadang hari ini Itu sudah dikira malim dengan hanya bacaan matan takrib saja ya. Dia tidak pernah baca yang meluas-luas tidak pernah baca Dia tidak tahu Tapi dia berani mengatakan tidak ada ha, Makanya suka memfonis orang Padahal kalau kita tanya Dia sendiri pun tidak tahu dari mana dalilnya Nah, Makanya Ada hadis-hadis yang menyebutkan bahawa Rasulullah itu memang begitu setelah solat menghadap ke arah kanan membalikkan tubuhnya